Ia, faatalofa ma faafeiloai atu i lenei itula o le afiafi i lau sila maimoa ma lau faafofogaaga Samoa i lenei foi afiafi o le Aso Gafua. Manatu ua o lea o le a ta le 7 i nei i Niu Sila i Aotearoa i Uelintone, ia po o Niu Sila foi, ia i lona taimi lena, ia e manatu Samoa o lena ua amata ona na tau faapogipogi ia. Ae faatalofa atu ma le agaga e tumu i le faaaloalo i lenei afiafi, le polokalama i Laoai a le Tupu, ia avea foi le leo e fai ma fofoga taumolimoli o le taitai nei po o le susuga i le faiaoga ia Aulalo Foitoa. Ia ma te faafeiloai atu i le tatou atunuu Samoa, ia i le tatou TV 10, ia o lo o faapea foi ona faapea lava ona auauna ma tautua, ia aua le finagalo ma le upu a le Atua faasoa i lea taimi ma lea taimi o meaai faaleagaga. Toa le ma faatalofa ma faafeiloai atu i le susuga i le auauna a le Atua, ia ia Paulo Mikaele, ia ma le auaunaga malosi ia a le LCTV 10 i Samoa, ia malo le soifua manuia, malo faatoatoa, ia malo foi le onosai fita ma le galuega fai, ia o faafeagai ai aua le molimoliina pea ma le faalauleleia pea, ia o peau galugalu le aua le upu a le Atua i lea taimi ma lea taimi, ia ma le tautuaga foi o lo o faapea ona tautu ai le aufaigaluega. Viia le Atua, malo le loto i le galuega ma le finagalo o le Atua. Faafeiloai ma faatalofa atu i lau susuga, ia pea foi le faafofogaaga a Samoa, ai foi se o maua mai lenei auaunaga i lenei afiafi o le Laoai o le Tupu i lalo o le faamalumaluga a le Global Kingdom TV Channel, ana auaunaga masani i Aso Gafua, ia ma Aso Lulu, ia ma te fiafia e faafeiloai atu ai i lenei afiafi. Le galo foi le faafeiloai ma faatalofa atu i le CEO, ia po o le faatonu foi o lenei auaunaga i le susuga ia Mike Buretta ma le faletua ia Sala ma le auaunaga malosi mai Aukilani, ia ma te fiafia e faafeiloai ma faatalofa atu nei. Fia faatalofa atu i le aufaigaluega a le Atua ma outou faletua, maua mai nei auaunaga, ia ma te faafeiloai ma faatalofa atu ma faapea atu, talofa, talofa lava i le suafa mamalu o lo tatou Alii o Iesu Keriso le Nasareta e ou le galuega. Faatalofa, talofa, talofa lava. Paaga masani foi, aemaise foi i latou uma lava, ia o fiafia foi e maimoa mai, ia ma comments mai, ma faamalosi aumai, ma te faatalofa atu lenei afiafi o le Aso Gafua, o le aso 23 o Mati ua tatou savalia. Viia le Atua, ma e uli alofa o le Atua, i le taitai mai o lo outou soifua ma le matou ola, fai o le tatou auauna ma faatini ai foe o lea aso ma le aso, i le alofa ma le agalelei o le Atua. Lenei afiafi, ia o le a tatou sauni e amata le tatou polokalama, a o le a amata le polokalama i lenei afiafi i le tatalo, ia ona tatou faasavali ai lea foi o le tatou polokalama mo lenei po. Tatou ifo ma tala. Le Atua lo matou Tama e o i le lagi, faafetai tele, faafetai tele lava nei afiafi ina ua e toe momoli mai lo matou ola, aumai foi le soifua o lau fanau, ia mafai foi ona matou faataunuuina nisi o feau ma lavasiga sa feagai ma le mamalu o le atunuu, a o so o se tasi lava na feagai ma galuega o lenei aso. Le Atua, faafetai lou agalelei, aemaise foi o i latou uma lava ma fanau i aoga, so o se tasi i lea galuega ma le galuega. Masalo le Atua le manatu i lenei afiafi, o lo o e agalelei ma taitai lo latou soifua, mafai ona faaiuina ai foi ma le manuia galuega fai o lenei aso Gafua. Viia lou suafa le Atua, sauni foi le polokalama i lana auaunaga i lenei foi afiafi, ia e momoli atu i ai ma finagalo o so o se tasi, ia o maua mai lenei auaunaga, le Atua ma te tatalo i lau faauuga Agaga Paia, tau ina matou faagaganaina lou finagalo, matou te auauna i lau upu, le Atua e folafola ma tuuina atu lau upu i tagata ina ia latou faalogo ma talia, a o lou Agaga Paia ma lana faauuga na te momoli e ala le Atua i le faalauleleia foi o peau galugalu o le ea o le a aga atu ai i lau upu lenei afiafi. Faamanuia mai ia i maua lenei po, i ai lou agalelei a uma foi ona faia lenei galuega, ia foi atu lava ia te oe le viiga, ia ae matou maua au faamanuiaga. Lou suafa Iesu ua tatalo ma valaau atu ai. Amene, amene. Ia, talofa Ulale, malo le soifua manuia i lau susuga i le Taitai. Malo le. Malo foi le onosai ma le tauatai i lenei aso. Amen. Ia le Alii. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. tatou feiloai fiafia i luga o galugalu o peau o le ea, ia e tusa ai ma le auaunaga a le Global Kingdom TV Channel, ia mai Praise the Lord. Amen. Mai Aukilani, ia a o lo o galulue atu ai le Soatau mo Keriso mai Wellington. Ia, i le matou polokalame i lenei afiafi e taua o le laau ai a le Tupu. Toeitiiti lava ta le taimi, ia e valaau mai ai le Tupu, ia i lana fanau, a la ua tapena le nofoa. A so Amene. Mali. Tapena lou nofoa, tapena o tatou nofoa. Ia, tatou te alaala ai faatasi ma le tatou Tupu o Tupu o Iesu Keriso, ia i le laau ai lea. A si ona faalavelave, e le soona nofoia le laau ai soala. E le soona nofoia. E tatou te le evaeva ma tafafao, manatu lea o le a maua fua. Mali. A, pei o le tatou tu masani e se kami a ia. Se se avanoa. Se se avanoa, vai po le tama po le tama tatou le tu faitoa. E foi tatou tamo e. E kuli a tama la tu faitoa po le tama ai ia. E le faapena la mea. E le faapena, e alu atu o Kapilielu la. E le o mai. Ae le o mai pelu. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. O lea ua tatou agai mai i le tusi a le tama o Amosa, ua mavae atu ia le tama o Ioeli. Ia, e pei ona folafola mai ai le taua lea i taua o le taua i Amateko. Ia, o lea e vaavaai uma i ai le au kerisiano ma e faitau le Tusi Paia, ia, po o afea e faataunuuina ai. Lea foi ua tatou matamata atu i le taua, ia, ua vevesi mai i le Middle East, nuu ia e talanoa mai ai le Tusi Paia, ia, ae po o afea, amen, ae tapena oe, tapena i tatou. O le tama la o Amosa, perofeta o Amosa muamua, a lea la ou faitau atu ni nai fuaiupu ia se lima e fai ma tatou tusi faitau, ia ae fia faaaogaina le tatou tusi atoa, tusi lea muamua Amosa, a muamua, fai muamua e oo i le fuaiupu 15. O upu a Amosa, o le na i ai i le aufagamanu i Tikoa, na i ai loa ai a Isaraelu i ona pō Usia le tupu o Iuta, o ona pō foi o Ieropoamo le atalii o Ioasa, le tupu o Isaraelu, e lua tausaga na va ai lea mea i le oo mai le mafuie. Ua ia faapea mai, e leo tele mai Ieova, e leo tele mai Ieova mai Siona, e tulei ifo foi lona siufofoga mai Ierusalema, e faanoanoa foi mea e tataa ai manu a e fagamanu, e mago foi le tumutumu o Karamelu. O lo o faapea mai Ieova, e tolu agasala a Tamaseko, e fa foi ou te le liliu ese ai lana sala, auā na latou solia ia Kiliata i uamea e soli ai Saito, ae ou te tuuina atu le afi i le fale o Asaeli, e faaumatia ai le maota o Peniata. Ou te gauia foi le faamau faailoga o Tamaseko, ou te faaumatia le ua mau le vanu o Avene, atoa ma le ua uu le tootoo i Pete Etena, e tafea foi le nuu o Suria i Kira o lo o fetalai mai ai Ieova. Ia faamanuia mai le Atua, tusa le faitauina o lana afioga, ia tumau pea ia te ia lona viiga e faavavau. O le tatou la o ai a le tupu lenei afiafi e faaupuina faapea, ia o le avega mamafa. O le uiga lea o le igoa o le tama o Amosa, o le burden, ia po o le avega mamafa. Talitonu foi ua aumai e fai ma tatou faasoa i lenei afiafi po o autu o mafaufauga i lenei afiafi. I le matautia ia o le tusi lenei ia Amosa. Amen. Si tatou o ai sina tala tala mai foi ia Amosa, ia ona tatou faasolosolo atu ai lea i le tatou tusi faitau mai le mataupu muamua e oo i le fuaiupu e 15. O le loto mafatia O ua o lea ua tatou iloa o le uiga o le upu Amosa po o le suafa o Amosa, ia o le avega. Ia o le avega e ese le mamafa. E le māmā le avega a le au perofeta Soa. Malie, moni. Faapena foi ia avega o lo o tauaveina susuga i faafeagaiga a e le māmā le latou avega pei foi o galuega a le au perofeta. O le loto mafatia o Amosa, le perofeta i agasala a Iuta ma Isaraelu, ua avea o se avega mamafa ia te ia. Ai o le mafuaaga lea fai mai pei ona tatou faitau atu, o se tala e faanoanoa, ona o le tusi lenei a Amosa, e le gata o lo o talanoa mai i le solitulafono a Iuta ma Isaraelu, a o le faasalaga e feagai ma nuu. Amen. Amen. Tatou te matamata atu i ai i le mataupu muamua ma le mataupu e lua, i e malu lelei nuu lea la ua latou solitulafono i luma o Ieova, a o le a feagai foi ma faasalaga. Amen. Amen. O Amosa na tupu ae i le nuu lea o Tikoa, o Tikoa i totonu o laueleele o Iuta, a pea ma le 5 maila ia mai Peteleema. Lona uiga e le mamao ese Tikoa i totonu o le li'a o le i ai ia Ierusalema. Ia ua o Peteleema i totonu o Ierusalema. Ia e leai la ia Tikoa, lona uiga o le tamaitiiti Iutaia ia Amosa. Ae o Amosa, o se leoleo mamoe, shepherd. E i ai la le, e le faataufai la le perofeta ua leaga o lea e fai lana, lana lafu mamoe. Ia lafu mamoe, lafu povi, lafu oti, a. Amen. Ia e te maua i o i le Amosa muamua fuaiupu e 7. Ia, oi fuaiupu muamua, ia ma le Amosa e 7 fuaiupu e 14 ma le 15. Ma o se tagata foi na te aoina mo mea o fua o le laau lea o le sukamoro. Lona uiga e pei o le aupiki. A Soa? Latou ia e omai piki le apu, piki le kiwi, piki le rimoni. A, e, o le tuaiga tagata foi la lea i ai ia, ia le tama o ai foi ia, o Amosa. Ae na o le laau lava lea e taua o le sukamoru. Sukamoro lea na ae ai le tama o ai? Sakaio. Ia ai ona o le, a, puupuu. E pei la o le tagata la, e le nofonofo, e le o se tagata la nofonofo le ia, ia Amosa. A. Fai mai e le i aoga pe na faauuina ia le perofeta mai se aoga perofeta. Pei o le tele o isi perofeta. A. Ae o ia, na valaauina special ai le Atua e fai ma fai evangelia. E mataulia foi o le tama, e tupuga ane i Iuta, i a Iuta, i Tekoa i Iuta. O lalo la le south, le south, e i ai ia le, ia, ia, ia Iuta. A o lea sau le valaauina a le Atua, e ave e perofeta, e fai ma perofeta i itu i luga i tribes ia po o ituaiga e 10. Amen. So se mea e valaau ai tatou e le Atua. Ah. Amen. Tatou te tula'i ai ma o. E tatau ona perofeta i lalo i le aiga o Iuta. A o le tofiga a le Atua, e te le perofeta i le ituaiga o Iuta, ae te alu e fai oe ma perofeta o le ituaiga e 10. Ah. La e te maua la i le, fai mai la, po o le aiga o Iakopo, e te maua i o le Amosa 13 fai muamua e o le fuaiupu, o le fai muamua ma le fuaiupu 13. Ah. Ae sili atu le Malo i le matu, lea la i le leaga le Isaraelu, lea te maua i le Amosa e 7 ngā fuaiupu 14 ma le 15. O i la lea na fai ai e Amosa lana galuega, fai mai lea e taua, e taua le galuega lea a Amosa, o le toe faafouina o Samaria sili. A, fai mai la, ia ma faasalalau ai loa le mataupu e uiga i le agasala ma le vavaeeseina ma le faapaiaina O le ituaiga lea e 10. Na tulai mai ia le perofeta nei o Amosa i le vaitau o avea Usia ma tupu o le ituaiga e lua, ituaiga o Iuta. Ae o avea ia le tupu o Ieropoamo lua ma tupu o le ituaiga e 10. Nisi fai mai e 10, 15 tausaga, ia o le galuega faaperofeta a Amosa. O le Tilamoe 765 i le Tilamoe 750. Na amata lana galuega i le 2 tausaga ae le i taia Palestina i se mafui e tele lava, lea e taua mai le Amosa muamua pe muamua. Fai mai na i ai le mafui e na oso i totonu o Palestina. O lenei mafuie, fai mai o se mafuie e matua matautia lava le malosi. Fai mai, la la e toe taua mai o le Sakaria 14, pe upu e 5. A i ai le tusitala i tala faasolopito foi lea Sooalo e te, e te iloa le tama tamaitiiti Fagamalo inoa ia Josephus. Ia Josefa, ia ia Josefa. O ia la na la e taua i ana tusitusiga. O le mafuie lea na tupu i le taimi o le tupu o Usia. Ona ua faalavelave tele Usia i le galuega faaperofeta. E le o ia o se o i galuega faaositaulaga. E le o ia o se ositaulaga, ae ua alu fai le galuega faaositaulaga. Ia lea na lipiola ai si toeaina, oso i Malilepela, o le tago foi i mea e le tatau ona oo i ai. Le ta mataupu foi lele o le taufaasili le pule. Ia, tausili le pule. Tausili le pule. E le o sana galuega, ae oso i ai le tamaloa. La te matamata i ai ma e matamata i le lua le nofoaiga a Tupu e 26, pe upu e 16 e oo i le 21. O sina tala otooto lena i le tatou tusitala, i le tama o Amosa. Ia pe i sau faapopo Sooalo. Ia le Atua, malo, malo mo le tau faamaninoina ma faamalamalamaina o tulaga e pei ona i ai foi le background foi o Amosa lea ua tai. E tele foi na faalogo ua tele foi igoa o nisi ua faaigoa a ia Amosa a. Io, Ia ua tele ai igoa foi o le Tusi Paia. Ia ua fai foi faaigoa ua tele ia o Amosa lea i nei. Amosa lelei. Ioe, Amosa lelei. Ia, a o mea foi ua faaigoa atu i igoa lelei. Ia, a ua matua silimusa le faaletonu ma le, ia, ae pau lava, e tatau foi lea toe sui, ia, e leai, e ala ona faaletonu, ia, o le tagata la e tauavea le igoa. Na ala foi na faaigoa mai e le matua, o igoa manaia mai le Tusi Paia. Ia, ae pei o igoa ia lea ua fai ma sasa i ona Tulou Samoa, ia, ae talitonu e i ai le taimi o le Atua na matua faaaogaina ai le uiga tonu o le o le suafa o le tagata. Tatou te matamata i le taimi lea, a o le taimi o le Atua ia, ia na te faaaogaina ai le, aua e pei e isi ou grandson lea e igoa nei ia Isaako. Ia vaai o lau tala lea, e fai i matua. Ia o outou mamu tasi lea vaega o lea e agai mai le tiapolo e faalogo loa ua suafa se tagata i suafa ia faapea o le Tusi Paia, perofeta ma tagata lelei o le Tusi Paia. Taumafai loa le tiapolo e na galuega foi lele taumafai e sau laa lamalama le tamaitiiti. Ia o lata tala lena, tulou a Samoa, ia e fai i matua foi o si ou grandson. Vaavaai le tama lea, leaga o lea e taumafai mai le tiapolo e tape lava le igoa o le tama lea. Ma tuuina atu i tulaga o le lalolagi i pa o le matua ia faatonutonu pea. Pei o le aga lena o le tulaga foi lele. O le manaia aua o le tele o igoa e faaigoa i le Tusi Paia, o igoa o matua manaia o igoa, leaga tatou vaai foi i le mea faia igoa ia, o le matua o viiga o le Atua ma faatulai mai ai ma la lift ai i luga le mamalu o le Atua i lea Malo ma lea Malo. Lea foi la ua e saunoa ula le i tulaga o le tagata nei o Amosa, ia na foi ua uma ona e faamalamalama nisi vaega. Ua tatou vaai i le mea lea o le avega, e le mama le avega e mamafa. Ae tau o le avega o le carry i luga o le faataua. Faataua e carry i luga. E leai se avega e te faapea agai i lalo. Tulou Samoa, e leai e tuu i luga o le faataua. Na ave lea o le avega lona uiga, a savali le tagata ma le avega, e alu tau faalolou pe a mamafa. Ia a tatou vaai vaai i le galuega a se perofeta, e le o se galuega faigofie. E pei foi ona e saunoa Ulale, i le ata o le aufaigaluega a le Atua, i le mamafatu o le, o le avega lea e tauave, e le gata i le i le faalogogata o tagata, ia aemaise foi o nisi foi, ia e faapena lava, ia na avea foi le avega mamafa e le gata i o mea e tutupu i le galuega a le Atua. E pei o le ata lea tatou te vaai atu i le avea o nai faitaulaga po o le aufaigaluega ua mamafa ai o latou, ae tatau ona i ai nisi latou te faamamaina le avega lea, aua ne i mamafa i le pito tasi le avega, ae ia tau fai soa faatasi. O le finagalo lea o le Atua. Ia e pei e tulai tonu mai se tama o ai foi, o Amosa, e tulai tonu mai le va o tama faigata ia, lea ua e taua nei. Ia, e pei o ni faafitauli foi ia tatou vaai atu, e i ai lava le fili ma tulaga o mea faapea e taumafai le auauna po o le taitai e taumafai i lana pito laui ina ia faamalosia. Ae i ai lava tagata taupe, la e taupe faamamafa le avega, taupeupe mai, aua ne i, ia mamafa tu le avega lea. Ae pei la o le tatou te vaai atu, e le faigofie la taimi o le tupu, o tupu ia, o le matua matautia. Lea foi tatou te vaai i le ata o le afio mai o Iesu, e le i afio mai i se tulaga faigofie. A ta manatu foi la i tulaga e pei ona i ai le background o le tama lea. Sole, o le tagata e le faataufai le tagata lea o Amosa. E le o se tagata faatauvaa. A ta vaai foi la e sau i le gafa o le, e sau mai i le gafa o Iesu le tagata. Sau mai oe lauga mai oe i Tusi a Luka. La e sau ina ua fesili tagata i le Baptisoga a Ioane. I le alo o le Atua. Ae sau lea ma le isi, sau i ma Amosa. A vai, e le o se tamai tagata. Le galuega a Amosa, e le o se galuega faigofie. Lea foi tatou te matamata atu i le tulai mai o Amosa ma lona taumafai e faailoa i le nuu o Isaraelu le matautia o mea ia e tutupu i totonu o le nuu, i agasala ma mea o lo o faapea ona mamafa i totonu. A o le, o le valoaga ia nai perofeta, ma o le faiva foi lea nai perofeta, o lea e taumafai e omai, a o nisi, nisi tagata, ua latou faaleaogaina perofetaga ia, ma valoaga ia a le au perofeta, ua latou taumafai e tineia. Lea ta te vaai atu i tulaga e i ai le nuu, e pei ona i ai le latou galuega o lea e taumafai i le galuega fai a le perofeta o lea e fai. Ia, ae pei o si au faasoa atu la lea e le i alu ta mataupu. Faafetai, la ta o le ta mataupu. Amen. O le mataupu lenei muamua e oo i le 9 a Amosa, o lo o talanoa mai i le faamasinoga a le Atua. Amen. Ia, ma se faasalaga a le Atua. Amen. Amen. O le mafuaaga lea, o le avega a Amosa, ona o ia lea la feagai ma le, ma le faalauiloaina. Amen. O le mataupu la muamua, fuaiupu muamua o le 15, na tatou matamata ai i Malo e lima, aua e valu Malo, o lea la e faauma mai le mataupu e lua. O Malo na le i lima, o le, o le uiga, o le mafuaaga o le latou solitulafono, po o le latou solitulafono, ia ma le faa, ma le togisala a le Atua, po o le faasalaga a le Atua i Malo la nei e lima. Ae matamata Samoa i le fuaiupu e lua, lea e fai mai ai, e leotele mai Ieova mai Siona. O lona faa-Peretania, the Lord will roar, roar from Zion. Ae o le, o le siuleo lea, lea ua lagonaina i totonu o, o Isaraelu o le vaitaimi lenei. O le a? O le tagi a le leona. The roar of the lion. Ua tagi le leona, le leona o le ituaiga o Iuta. Ae le iloa po o le po o le siufofoga o Ieova lea ua, leaga o Malo ia la tatou talanoa i ai, o Malo na lea e i ai i le taimi lenei, o lo o faasagatau foi iā Isaraelu. O le fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu e 5, o lo o talanoa mai i le Malo o Suria. Amen. O le, o faasal, o le solitulafono o Suria, lea e talanoa mai le fuaiupu muamua i le fuaiupu e 5, o le latou faasauā tele na latou faasauā ai iā Isaraelu. Aemaise lava le taimi o le tupu o Pe, Penaia, Peniata, Peniata. O le tupu lea o Suria i le taimi lea. E te faitau i o le muamua le tupu mataupu e 20 fuaiupu e 2, fuaiupu muamua i o fuaiupu muamua, ma le lua le tupu mataupu e 6 fuaiupu e 24, ia, ma le mataupu e 10 o le lua le tupu, fuaiupu e 32 agai le 33, lea taua mai ai le sauaga a le tupu lea o Peniata ia Isaraelu. Amen. A o lea la ua tali le Atua, po o le faasalaga a le Atua na ave ia Suria. O Suria, o la e, o la e oo mai i le taimi lenei la i ai Suria. Tasi lea o Malo o la e matua faasagatau mai o i ia Isaraelu. Lea e o mai ai le au Hezbollah, le au faatupu faalavelave. O tagata la na, lea la e fai mai ia Amosa, fai mai e susunuina lona laumua o Tamaseko, o Tamaseko le laumua lea o Suria. Ae fai mai le faasalaga a le Atua e tali ai le faasauā a Suria ia Isaraelu, fai mai e susunuina lona laumua. Lua, e lepetia ma faaumatia i lalo ona olo, olo i Avene. Amen. O le nofoaga maualuga. Tolu, o le faatupuina, o le faatupuina le oti o le toatele o tagata Suria, ma ave isi tagata Suria i le nuu o Kira, le, o le nuu na latou muai nofo pologa ai. E te maua i le fuaiupu, mataupu muamua fuaiupu e 5, ma mataupu e 9 fuaiupu e 7, ma le lua le tupu mataupu e 16 fuaiupu e 9. E faamaoni le Atua i ana folafola. Afai la o la e faataunuu i le taimi lenei, ae matamata la i le migoi a Isaraelu le faaumatiaina ma le soloina, ia ma le faatafunaina o aai nei o Suria. Amen. E tau mai ia te i tatou, e faamaoni lava le Atua. O le aai lona lua, ina fai mai lea o sou manatu, Soa, te maua le fuaiupu e 6 e oo i le fuaiupu e 8. O le nuu lea o Filisitia. Mataulia o Filisitia, e fa ona aai tetele, ae pei e avea Kasa ma laumua. Lea i ai le nuu o Kasa, o Asetota, o Asekelona, ma Ekerona. Ae matamata foi la ia Kasa le taimi lenei. Fai mai na latou faatauina atu Isaraelu ma faanofo pologa i Etoma. E te maua i le lua le nofoaiga a tupu e 2 fuaiupu 16 e oo i le fuaiupu 17, ma le Ioelu e 3 fuaiupu 4 e oo i le fuaiupu 8. Ona tali loa lea o le Atua e tusa ma lana faasalaga, susunuina aai uma nei e fa. Ae matamata la i le mea lea na tupu nei, i le faiga e Isaraelu o Kasa ma aai uma ia. Amen. E tonu lava le Atua i ana folafolaga ma ana faasalaga. A Soa. Malie. Ia i ai sau faaopoopo Soa. Ia le alii. Manaia tele le aemaise foi le faafofogaaga a le atunuu ia so o se mea foi o e faafofoga mai ai. Le matagofie ma le ma le matautia o le Atua ia la tatou te auauna i ai. E, ma e manatu foi e leai lava se isi e faatuala e tusa ma lona finagalo. Aua e, o lea ua tagi, a tagi loa le leona mai le tala atu se le fefe. Ia. O lea e faatali, faatali lava le taimi aua e lea tatou te matamata ma tatou iloa e le tau fesiligia foi. E le tau tau matematea foi e le tagata ua ua i ai Iesu i lona soifua ma le tagata o lo o faatuatua ma faamoemoe ma faalagolago i le Atua. Ona tatou vaai perofetaga a le au perofeta nei, minor prophet, ia, ma major prophet. Tatou te iloa ai le matautia ma le ogaoga o mea ia, ua e vaai i le tetele o mea. Ia foi, o ai, o ai lava se isi na te mafaia ona susunuina ia Malo ma gausia lona malosi ma, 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 ma faamau faalava, a, o a ua mea a oo i le taimi e sau ai le leona lea, a, ia, talofa e. Lea foi la te faafofoga Samoa o le e le o se tala faafagogo lava le upu a le Atua i lea taimi ma lea taimi, a. O lo o, e le o se fagogo faatagiao i taimi uma, a. E pei foi lele o le fagogo foi lau faafofoga i le isi taimi. Ae talitonu o le upu moni ma le tala moni le finagalo o le Atua ina ia faaeaea o tatou ulu ma tapenapena i tatou ma sauniuni, leaga a tatou faitau i mea mamafa ia e tuu i nuu ia, lea la tatou vaavaai atu ma tatou, ma e silasila pea i ai, fesiligia, aisea o mea ua tutupu ai mea tetele ia? E tatou te vaai atu i le amataga ia, o lea ua amata ona faataunuuina lava folafolaga ma perofetaga sa prophesy mai ai. Perofeta, leaga e le mafai na pepelo ni perofetaga ma mea mai e le Atua i fofoga o le au perofeta, na latou valoia mea ia, o le a tutupu i le taimi mulimuli. Lea la tatou te vaai atu i le faaputu faaputu o mea nei a tagata ma fili nei o Isaraelu, e oo i lona taimi e faaumatia ai, ma tatou vaai atu i mea ia e tupu i le vaega lea pei o le tusi lea tatou te, lea ua tatou faitau ai ma talanoa atu ai i lenei afiafi, i le matautia ma le ogaoga o mea e fai e le Atua i nuu nei, leaga o nuu na latou faaamuamu, na latou inoino, na latou faia mea leaga ma mea e sili matautia i nuu o le Atua. Aua la ne i galo ia te oe, o le pele a oe a le Atua. Faapei foi ona pele i le Atua i lona finagalo i tatou ma oe le tagata ua i talia Iesu, e faapena foi ona pele i le finagalo o le Atua tagata paia o lana nuu o Isaraelu. Sauni ai tatou vaavaai, o le a faataunuuina perofetaga ma valoaga o lo o vavalo mai i le au perofeta i ona taimi ua mavae. A lea tatou vaai le alafo ia, le valoaga ia ma tatou vaavaai atu, faaea o tatou, o la talo na afio mai, o se au atu leu la. Viia le Alii. Ua e alaga lava tagata, a. O le mea o Isaraelu, fai mai foi o le nuu o le Atua, a la e o fasiofi tagata, susunu, a lea la, lea la e perofeta mai ai ia Amosa i le tali a le Atua ma le faasalaga a le Atua i nuu nei. Ona e a? E mamafa foi la latou sasa na sasa ai Isaraelu po o fanau a le Atua. Amen. A la e nofonofo a le Atua. Lea la ua tali le Atua, e pei foi la o le nuu lenei o Suria. A tatou matamata iā Suria i le taimi lenei. Amen. Faataga le au Hezbollah. E faapea le au faatupu faalavelave la ia. Amen. Aemaise foi le au Hamas. O tama nei na matua faasoesa. A lea la, lea la e fai mai, matua susunuina. E le faapea la o se loto o Isaraelu, ae leai o le faataunuuina o ana fuafuaga ma ana polokalame ma perofetaga o lea na perofeta atu ai perofeta o le feagaiga tuai. A lea la e faataunuuina le tatou taimi lenei ma faasolo atu lava ina faaumatia. Amen. Leaga o lea e alalaga le lalolagi. Teena e tagata le avea o Isaraelu e fai ma sete. Fai mai ia, fasio tagata tele, soli tulafono. Leai o le faataunuuina o fuafuaga polokalame a le Atua. O le nuu lona tolu, ia, o Turo. O Foinie la, o le laumua lea o Turo, e te maua i le fuaiupu e 9, fuaiupu e 10. O le latou solitulafono lea e talanoa mai ai i le fuaiupu lea e 9 i le fuaiupu e 10. Ua latou solia le latou feagaiga o le filemu na ma Isaraelu. A Turo na osi le latou feagaiga o le filemu i le taimi o Tavita ma Solomona. E te maua i o le muamua le tupu e 9, fuaiupu e 10 i le 13. Osi osi le feagaiga, a lea ua toe faasagatau mai. Amen. O le osiga feagaiga la lea ua latou solia, tali mai loa lea o le Atua. O le susunuina e le Atua o olo ma maota o Turo. Amen. Na tatou loa lea, leai e le i faapea na te i a ua oso faasalaga. Leai, o le soli tulafono a nuu nei na mafua ai ona tali le Atua ma faasala le Atua. Amen. Tatou te iloa ai, o tatou soli tulafono, e totogi foi la ma tatou feagai ma faasalaga. Pei lava foi ona i ai tatou ua E i ai foi nai uso ua ua i le falepuipui, ona ua ua soli le Tulafono. O le latou faasalaga la, la e feagai nei ma, ma i latou. E faapena uma la le Atua i le tatou matamata atu i le tatou tusi faitau e pei ona i ai. O le mafuaaga lea o le mamafa o le avega a Amosi, ona e a? Ona o le mamafa o le faasalaga a le Atua, lea ua ave nei e le gata o Suria, ia, o lea i ai ia a, Suria, ia o Filisitia, lea i ai Kasa ma nuu nei e fa, a, oo mai ia Turo. Amen. O le latou laumua lea o Foinie. Ia pei sau faasoa, Soale. O le, o le agasala ma si ona taui. Au. E, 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 e le, aua ne i tofotofo se isi i le Atua, a. O le Atua a ia na ia fuafuaina mea uma, ma o lana foi taui e le mafai ana liliu lana taui e tusa ma le mea e faia e le tagata. A faalogotā lava i le Atua, ia maaa i tui i le Atua, ia o le iuga lava lea, tatou te matamata ma tatou vaavaai atu i ai i tulaga o le faasalaga a le Atua. O lea tatou te vaavaai atu leaga e ogaoga, a, a tatou vaai foi i mea na faia e nuu nei i Suria pei ona e saunoa Urale. E, o nisi mea e le o taua mai, a o isi mea e maua mai isi tusi. E mamafa o latou mea na fai i tagata, a o tagata o le Atua, o tagata o le, o tagata paia, o tagata o Isaraelu. Lea la e matua na teu pea i le fatu o le Atua. A, e, ona o le Atua e ese le faapalepale, a, ma e tuuavanoa tele le Atua. A, o le tuuavanoa seia salamo ma liliu tagata, ae vaavaai ma silasila pea le Atua e faasagatau pea. Lea ua tatou vaai i le iuga ma le amataga na tatou vaai atu i le faaiuiuina o mea, lea tatou vaai atu i le ma, i le manee mai luga o mea ia, a, o tama ia sa lalafi, a, lea ua manee mai luga mea sa, sa taumafai lau faa, faa, ua i lalo ia. Lea la ua tatou vaai atu i le manee mai luga o mea uma, tatou vaai atu i le amata ona faasagatau e le gata i tagata o le Atua o Isaraelu, ae la matua sili na latou alalaga faasagatau i le silisili ese, a, ma lana faamasinoga. Lea la o le taui la mamafa lea. E le faapea o le Atua e le alofa, a, leaga e pei ona e saunoa Ulale, o le gagana lea ua fai ona taimi nei, a, e vai faaitete lava lou fofoga, a, faaitete o tatou gutu i upu e tautala ai. A. O nisi foi ua latou lalafo upu mamafa e tusa i le nuu o le Atua. E le, e le faailoga tagata le Atua, e alofa le Atua, o lo o tuu le avanoa e le Atua i lea tagata, o le tagata o le lalolagi uma, na afio mai Iesu i tagata o le lalolagi uma. Ae vaavaai pea ma le totoa i taimi ua tatou i ai, i le faasagatau mai i le amataga e oo mai lava i ona po nei, o lo o faasagatau pea. La e filemu lava le nuu o le Atua, a o lo o e teufatu pea e le Atua le taimi ma le aso e ta ai le taimi, a, ma ia faia ai loa se faaiuga e sili ma le faalo, e tusa ma le faalogogata o nuu ia. Lea ua tatou vaai atu i mea uma, ma le alaga tagata, oi o fea le Atua? Pei ona e saunoa Lale, ua alaga fea le Atua? A lea soifua le Atua, la e sisila fofoga o le Atua. O lo o silasila le Atua i mea e malamalama i lana silasila mea uma. O lo o faatoatoa pea lana faatofalaiga seia oo lava i le taimi e ta ai lona taimi, ma le liliu le tagata, ma faamaaa pea le tagata, ma faitaua pea le tagata, ia ona oo lea i le iuga e faaiu mai e le Atua mea uma. O lau fesoasoani atu lea Ulale ma lou faaaloalo. Amen. E mataulia foi o tupu, o tupu i o lea e taua mai i tala o tupu, tala o nofoaiga a tupu, e sa i ai ia perofeta. Yes, amen. A, pei foi la o le, Amen. o le tupu lea o Usia, a o tupu ia ia Iuta, a o Rehoboamo ia ituaiga ia e 10. A la la e fai ai Amosa ma perofeta. A. So la la na tutupu i taimi o tupu. Ia galuega nei a Suria, o Filistia, sa fai ai le latou galuega. Amen. A lea ua oo i le taimi ua tagi, ua leo tele mai le tagi a Ieova. A la e sau mai Siona i Ierusalema. Amen. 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 Pei lava ona ou taua i le taimi o fano, o le gagana lea, lea foi e maua atu ia nai news mai foi i le nuu paia, o le a ua alalaga a Isaraelu a i le a? I le tagi a le leona. Amen. Ua le nofonofo le leona, ae ua tagi le leona. Yes, amen. O lea la e aumai e Amosa, o le tagi o le leo o Ieova, o le leo o Ieova, ua leo tele le leo o Ieova mai Siona. A o ona po nei, lea la ala alalaga ai, o le tagi a le leona. Fai mai o le mea o le a foi ia. O, o, fa, o, o mo mea o statues po o faatagata o leona. A, ia, o la e tusi ai, a, the roar of the lion. Po o le roar of the lion. A, ua tagi le leona. A i ai foi ia le, ia le leona la e taua i le tusi a Petelo. O lo o tagi le leona, e pei, e pei o se leona tagi, ae le faapea o se leona. A. Amen. E sue se isi, e aina e ia. A, a o le leona lea o le ituaiga o Iuta. O le ua tagi e le taimi. Na e tatou matamata atu lea ia Isaraelu ma lona faatautaiga o Malo nei sa fai ma sasa ia i latou. A, o le Malo lona fa, ia e te maua le fuaiupu e 11 ma le fuaiupu e 12. O le aai tele lea o Etoma. E mataulia o Etoma e tupuga mai iā Esau. O Esau, o le uso tuofe lava o le tama o Iakopo. A. E matua la Esau a. Matua, matua Esau. Ia, pito lea ma le tama o Iakopo. A. E ia, tatou iloa lelei a, sa tatau ona fesoasoani Etoma iā Esau. Amen. Ae fai mai la, o, o le isi aai o Etoma, ia o Timanu, lea te matamata atu ai le tatou, a. Ua uo i o, fai mai la, e le itu i sasae o Petra. O Petra, ia, ia e taua o le aai o le tama o Esau. O le aai nei o Petra, ia, tasi lea o mataaga o lo o i ai nei, e o i ai tagata. Ia, e i ai la le aai tuai e taua o Petra, ia, a la ua toe fausia nei, ona ua, o le tulaga lea na i ai Etoma. Tuasunuina, leai lava ma se isi na mau ai. A o le nuu e fau i le papa le nuu. Taulia foi o le uiga lea o le tama o ai, o Esau o ia o le tamai asini o le vao. Na o le tamai asini lava e oo i tumutumu o papa, mauga mau, papa maualuluga. Aua o le maualuluga ia o papa soa, e savavali ai i lalo ia, ia turisi, a o le maualuluga ia o papa. Amen. O lea la i ai le, ai le fai mai o le itu i sasae o Petra i ai Timani. A, ia ma le aai o Posara, fai mai o le aai i Matu i le ogatotonu la o Etoma. Amen. O le latou soligatulafono na fai i le nuu o le Atua. Latou fasiotia le toatele o tagata Iutaia. O le mafatiaga lea sa feagai mai ma Isaraelu, e ui lava o le auso. Te maua i o le Opetaia muamua fuaiupu muamua e 21, ma le Malaki muamua fuaiupu e 2 e oo i le fuaiupu e 3. A. Tali lea o le Atua, po o le faasalaga a le Atua, lea la, na susunu uma ai aai o Timanu Posara. O le mafuaaga lea, ai o le mafuaaga lea na sifi mai loa le aai lea o Petra. A, po o aai lea, o mai loa toe fau i le, le Petra fou lea ua i ai nei. Ona ua, o le faasalaga lea a Ieova. Amen. Vaavaai le, fa, le tonuga o le, o le, o le uso. Sa tatau ona fesoasoani ia, ia Isaraelu. Aia, ae solomua iā ia le faaletonuga. Amen. Ua fai lava ia ma avega mamafa iā Isaraelu. E foi nisi taimi, a, e ta te amo a foi le avega i totonu o le... Ia pei sau faasoasoa. Manaia, lea ua ta o i vaega tonu ai a, lea e matua tiga ai le Atua ma lona finagalo. Ia, vaai oe i mea na fai, a, a o le, a o le uso, a, na e fai mai, auā na ia tuliloa i le pelu i lona uso, a, na ia le alofa lava, sa e ia pea lava i lona ita, a, E vai. A lea na omai faatasi i le manava e tasi, a. Ia. Mea lea e maofa ai, e pei foi o tatou vaavaai atu i le ata foi i totonu i aiga ma ni fanau, a. Ia. Nei vaitaimi, o le ata lava lea, tatou te iloa, ia e moni lava na omai se i tulou Samoa ma le gagana i le, i le manava e tasi, ia a i ai lava le loto e eseese, a, a oo foi ina faafeeseeseai, ia e leai se isi na feeseese faafeeseeseai ia, o le tiapolo, a, tama le fia leona, a, e oo la ta te vaavaai atu i le, i le mea lea e tupu mai nei, na tatou iloa ai lea i le matautia o le Atua ma lona taofiofi mamau pea i lona finagalo seia, se i vaaia pea tulaga e i ai le Malo, aua leaga e faigata leaga o fanau a Aperamo, a, o fanau o le auso o tagata nei. A e le vaai mai i le mea na faia, o la la e faapea nuu uma nei, e le o teuina ma mai luma pea o le ata ma le finagalo o le Atua i lana silafaga mamana, na ia taofiofia mai ai mea nei. A o lea pei ona fai atu le tala i le taimi ua fano, o lo o taofiofi le Atua, a o tuu mai pea le avanoa mo i tatou uma lava o tagatanuu ese, ma i latou o fili numera tasi o Isaraelu, se i salamo ma foi atu. A lea vaai atu, tole ua matua papa mausali ai le taofia, a. Ua pei o papa loto o tagata i le maaa faasagatau, a. Lea la ua tatou vaai atu pe ta talanoa pea i le leona lea. E ala ona tagi le leona, lea ua amata ona tatou vaavaai atu i le tagi a le leona, a. I le alaga, e ala la ona tagi le leona, e le tagi fua le leona. Tala a Tusi Paia ua tagi le leona ona o le a, ua fia ai. Fia ai. A o sana mea e saia. A. E ala ona tagi le leona ua manao e saia se mea. Ae le i oo la i le taimi lea tatou te vaai o le ata lea ua amata ona faaataata mai e le nuu o le Atua, ua latou tagi atu ma latou faapea atu i le Atua, se i oo lea ina faafofoga mai, ia ma amata loa ona sau le leona, a, ia, ma faaumatia ai loa fili, a, lea la e faatali i le, i le, i le afio mai o le tupu o tupu o le leona moi lea, ia ma le leona o le ituaiga o Iuta, ia na te faaumatia fili numera tasi, o lo o faasagatau pea i le nuu o le Atua, o lo o tatou manuia i le nuu o le Atua. Mavaega na fai ia Aperamo, a, igaiga ma motutu o le tipo, ia o se alofa, o se Aperamo, o se alofa ma tatalo i lou nuu ma alofa i lou nuu, ou te faamanuia, a. E tatou te matamata pe i e fai pea ma o tatou faamanuiaga Isaraelu, ona o le a, e piipii pea o tatou loto, leaga o i tatou nuu ese, a ua maua le tatou avanoa, faafetai ua mafai ona faapipii tatou, taua faatasi ai tatou fanau. Le finagalo foi lea o le Atua, ina aumai i nuu ia, ma tagata o faasagatau le Atua le avanoa, e mafai ona pipii atu ai, pipii faatasi, ma faia le finagalo o le Atua, ma nofo filemu, ma alofa ia Isaraelu. A lea matau mai a, mai ai i le amataga, lea e tuli afili, a, lea e fai fili i le nuu filifilia ma le nuu o le Atua. Ia, o lau fesoasoani lea Ulale pe mei Viia le Alii, viia le Alii, faafetai mo le faasoa. Le la tau mai i le nuu mulimuli, a, te maua i o i le fuaiupu e 13, se o le fuaiupu e 15, a, o le aai o Amoni. Ia, Amoni. Ia, o lona laumua e taua o Rapa, a, ia, o Amoni, o lona tupuaga, ia, o le afine laitiiti o Lota e fanaua ia, ia Amoni pe tupuga mai ai Amoni. A, ia, a o Moapi, ia, e tupuga mai i le teine matua. A, ia, la e taua i le Kenese 19 fuaiupu 38, ia, ua e iloa le tala Samoa, a, i le fanau lenei. A o le matautia ia o le agasala lea na fai e Amoni. Lea e fai mai, o lo o faapea mai Ieova, e tolu agasala o le fanauga a Amoni, e fa foi. Ou te le liliu ese ai lava sala, a, e te, ou te le liliu ese ai lana sala, auā na latou faatiau i fafine totō i Kiliata, ina ia faateleina e i latou lo latou laueleele. Vai le ula tele o tagata, tagata Amoni. A, o Amoni o le isi itu o Ioritana e i ai, e taatia atu ai Amoni, Moapi, Etoma. E sosoo ala le toatolu lea i le isi itu. O i foi lea na ui mai ai le nuu, ina ua omai ia fanauga a Iakopo, ia po o le fanauga a Isaraelu e o i Kanana. Oo mai i le lona uso lava lea o Etoma, ae le faataga e le fanau lea e sau le ui mai totonu faatafatafa lea o le nuu. Amen. O mai loa lea faatoa mafai i le ulufale mai ia Amoni. O ia Moapi. Moapi na ui mai ai i totonu le nuu. Amen. A o le faapologa lea a tagata lenei Amoni, o le faasalaga, o le afo, o le solitulafono ua matuā mafatia ai Isaraelu. Fasioti nai tigā, a la e carry nai tinā. Amen. Tinā Isaraelu po o tamaitai Isaraelu. Ae fai ai le faiga a le au Amoni. A o le latou tupuga, e faaletomuga le mea na tupu mai ai le au Amoni. Amen. O Lota ma lana fanau ma lona afafine laitiiti. Lea e tupuga mai ai Amoni. Toe faapologaina, a, fai mai, o le fasiotia o tigā maitaga uma, pei ona ou faitau atu ai. A, ia, ua tigā ai la le Atua. O le tali mai la le Atua ma le faasalaga a le Atua i le fanauga lea a Amoni, susunu aai uma o Amoni. Amatauliaga o atu loa le fanau, a, le fanauga lea a Iakopo, a, nofo loa i ia, ia Manase ma Turo, Reupena, ia, a, i le itu lea sa i ai Amoni ma Moapi, ae tuli. Amen. Ona o lea, o le latou galuega lea sa fai i le taimi a ua nofo i o le fanauga. A, o le tali la a le Atua po o le faasalaga a le Atua, na matua susunu aai o Amoni, lua faapologa tagatanuu. Ua afaina fua tagatanuu ona o le faaletonuga o taitai a, o le nuu o Amoni. Amen. Ia, lea la e fai mai ai fuaiupu e 14. A, ae ou te tutu se afi i le pa o Rapa. O Rapa la o le aai laumua lea o Amoni. A, e faaumatia ai ma le alaga o ona maota i le aso e tau ai le tama, le taua, ma le afā i le aso e i ai le asiosio, e alu i le tafeaga ma le kama, o ia atoa ma alii ua iā te ia faatasi ma ia, o lo o faatasi, o lo o fetalai mai ai Ieova. A, le gata na susunuina, ae toe faapologaina ona tagatanuu. O le tali lea ma le faasalaga lea a Ieova ia ai, ia Amoni. Ia pei sau faaopoopo so alo, ia faauma atu loa lea o le tatou polokalame nei afiafi. Manaia foi le, ia, aemaise foi le faafofogaaga a le tatou atunuu, ia o maua mai lenei auaunaga ma lenei polokalama. Tatou faafofoga manino i le tulaga o le upu a le Atua. Ia, e sao lava le upu a le Atua ia. Talaitonu foi le upu a le Atua i tulaga ma vaega, ia, e pei o aoaoga i o tatou olaga, a o tatou i ai i le galuega ma le a le Atua, ia, ma le tatou ola i le lalolagi lenei. Ia, ta matau foi ulale, ia, se o mea nei se ese le i tatai se i tulou Samoa, o lo matua, o lo matua a, e tainoino a, nei tu ma aga faapena ulale, tainoino, tainoino e, a, tala e ote ia lo matua, a ta matau atu sole se tau ma, tau ma se toa i le silasila a le Atua, a, ma lana faautautaga ma lona alofa faapalepale sa faia ai le tagata, ae masilasila mai le Atua foafoa i mea ua faia e tagata nei. Oka, oka, ua lava vaega ia e faailoa atu ai i le Atua lo latou faasagatau i le Atua, a, ma lo latou faatautee i le Atua, ma lo latou faataumatatao i le Atua. A, ua upu ua lava ia mea latou te faailoa, a o mea sili na mamafa, lea la ua vaai, talofa e i le perofeta. A, o le ala lea o le mamafa, aua e moni lava, lea foi ta te le i vaaia ia Amosa ia, a, masalo te i o le lagi toa amatamata Amosa, Faatalofa pe lelei ua tula le ulusi toeaina. Ua tele foi nai toeaina ua malolo i le galuega a le Atua i nei foi taimi, a manatua ua faailagi le folauga. Ia ta te i ia aso mai, ou silasila mai, ua leai ni ou lau, mamafa le galuega. Lou Samoa. Ia tatou te, tatou te iloa talofa e pe puupuu si toeaina o Amosa te Pereta. I le mamafa o nei mea ua o le aveavega o le tamaloa, le uiga o le igoa o le tagata. A, ia vaai nei mau mea le ave e le perofeta. A, na te tauave ma momoli atu i le Atua. A, momoli atu i le nuu e, e, ina ia latou faalogo. A, i le tulaga o le galuega faaperofeta, ia o lo o faapea ona avatu e le perofeta a le Atua ma faailoa atu ai mea tutupu lea tatou te matamata atu i ai. O le tulaga la lena e pei ona tatou vaavaai atu i ai, ia, o le, o le iuga lena, susunu e le Atua, lea foi la tatou vaai atu i le iuga o mea uma, ia e susunu ai i le afi mea uma, a, le agasala, le lalolagi agasala. A, ia, o le lau fesoasoani atu lea Ulale ma lou faaaloalo i lenei afiafi. Viia le Atua, faafetai, tai mo le faasoa. E tatou te aveavega mamafa. E le, e te iloa foi e sili atu le mamafa o maavega i lau avega la e tau atu. A le manaia ia o le tala a Iesu, fai mai Iesu, aumai ia te au lau avega. Amen. O lau avega e mamafa ae avatu ia te oe o lau avega e mama. Ia Samoa, o le tatou malu, o le tatou laoai lea a le tupu i lenei afiafi. O le a se avega mamafa o e tauaveina, ia ave iā Iesu. Lea e fai mai Iesu, avatu ia te ia a tatou avega, ia e aumai ia te ia, ia te i tatou lana avega e lelei e mama, ia toe faigofie. Amen. E mama ai le tatou avega, ia ma tatou faatalitali atu ai i le Alii. O la ua lagona le leo o le leona ua tagi i totonu o Ierusalema, ae o se leo foi e ua alaga mai e tapena ai oe, tapena ai i tatou. E le fai mo i tatou lenei olaga, a ua tapenaina e le Atua, Iesu Keriso lea, le ana le laoai lea, ia o lo o faatali mai mo oe. Amen. A mamafa la lau avega, ave iā Iesu e ala i lau tatalo ma le agapogi ia te ia, ina ia, ina ia mama lau avega, mama tatou avega, faigofie ai ona saunia oe, saunia i tatou mo le ola e faavavau. Faafetai tele Agaga Paia i lau upu i lenei afiafi, faamanuia i le faafofogaaga a si o matou atunuu, faamanuia foi ia te i matou le aso matou faaletonu, faatoese faamolemole faamagalo mai i matou. Maualuga sou viiga ae matou maua au faamanuiaga ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, mai ia te i maua nei mai le laumua, ia, i Wellington, faataunuuina le tatou polokalame o le Laoai a le Tupu, ia, i le tautua, ia, a le Global Kingdom TV Channel, ia, o galulue faatasi ai ma le RCTV i Samoa. Faafetai tele lava, ia, ma manuia lenei afiafi, ia, tofa soifua Samoa.